4 mai 2014, La pauvre âne, paroles et musique de moi. À l'époque de mes 20 ans, je voyais une fromagère, petite fille du printemps, à jour aux épailles légères, cheveux blonds comme on ne fait plus dans le tout à l'égout moderne. Son air innocent m'avait plu et sa belle tristesse en berne. Au métro Alésia tout proche, je sortais comme à l'habitude, distrait et les mains dans les poches, j'en avais une multitude. Achetant des œufs ou du beurre, la belle m'avait gentiment fait à l'instant battre le cœur par son petit sourire charmant. Sa patronne l'appelait Anne depuis derrière le tiroir-caisse. Son tiroir-caisse jamais en panne et seule source d'allégresse. À mes oreilles juvéniles, Anne c'était une caresse, une promesse tout comme une île pour quelques marins en détresse. Mais un jour elle a disparu de derrière son étalage, et même de toutes les rues dont elle avait tourné la page. Elle fut aussitôt remplacée par une matrone rubiconde, à l'agaçant sourire forcé et à l'ennuyeuse faconde. Mais Anne, qu'était-elle devenue? J'interrogeais tous les passants et les bistrots de l'avenue, de Châtillon jusqu'à Plaisance. Certains pensaient bien l'avoir vue ou quelqu'un qui lui ressemblait, comme je vous vois au bout de la rue avec son teint couleur de lait. J'interrogeais tous ces visages en promenade au long des rues, et ces voyageurs sans bagages pour qui je n'étais qu'un intrus, me demandant dans quelle histoire il jouait d'un air si absorbé, dans quelles errances aléatoires il s'en allait le dos courbé. Dans cette quête presque vaine, j'échouais en simple naufragé, parmi la foule parisienne, familier de tous ces dangers, sachant plus qui interroger parmi toutes ces âmes en peine. Étranger pour ces étrangers, foulant la terre de mes domaines. Ayant connu bien d'autres marges pour mener d'autres quêtes vaines, j'ai sillonné de long en large les bas-côtés de l'avenue du Maine. Je pensais être le premier à fouler ces terres inconnues, doutant même qu'elle figurait sur le plan moderne des rues. Je partais dans cette croisade pour chercher où, dans quel faubourg, dans quel débit de limonade se cachait sa petite gueule d'amour. Ma vie de pauvre y est passée, rien dans les mains, main dans les poches. Une vie toute de pensée à travers un monde assez moche. Un peu plus tôt parmi la foule, j'ai vu s'évanouir son minois dans cette marée qui s'écoule et où tout un chacun se noie. Toutes ces rues en abondance, comme des lignes de la main, s'ouvraient en une providence pour que j'y passe mon chemin. Et
âne a hanté mes voyages, immobiles autour du monde. Qu'était Paris dans mon jeune âge, quand la terre était encore ronde. Mais elle était comme ces rêves qui s'éteignent à notre réveil. Une ombre fugitive et brève, habitante de mon sommeil. L'un l'autre peut-être à quelques pas, dans le dédale parisien, des rues que je ne connaissais pas, où je me perdais corps et biens. J'ai lu toute une bibliothèque d'Alexandrie pour rechercher des traces d'âne dans ce siècle, pauvre âne que je n'ai su trouver.